Hercules! Napalabas, napan ni girly iti garden ni Vicky. Kat nagkid daw iti Maris nangisit a rosas. Kat gapo ta saan anaimot ni Vicky, intulok na amang puros to'y ubing. Kastaman meten kinibing abalasitang. Nagkid daw mutlaang iti nangisit asabong ti rosas, ket inikkan nalata ti balasang. Mas daw met ni Hercules ken apong Herman, gapo ta agpatada iti natakwatan nga iti laeng garden ni Vicky ti ayan ti angin. Gapo iti dayta, inkadeng ni Hercules nga agpaliiw daytoy no anya ti mapaspasamak iti garden ni Vicky. Iti sabali a bangir, nagadumanen ti rosas ni Vicky agatangan ni Don Roman. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti serye tayo itaalawas anapon 1. Nangisit a rosas! Dito'y drama tayo! Hercules! Aday na, Don Roman. Adumanen ti bayadam kanyak arosas. Wenyag paiso. Bilibag kadagiti mulam arosas, tadi nagpatingga nga agsabong. Adapay Maris nangisit, Don Roman. Ngamday tati kang hinaan iti amin. Wen, awan parikot. Nagmayatan niyag paiso. Rosas anang isit? Ay sigurado, pag inagawan dadagita ijay sutad. Sige, agbayad ka nga rudan, Don Roman. Adto'y ti total ti bayadam. Nakwenta kon. Awan parikot. Bayadak dagiti rosas mo. Naimbag lakit din, tada ka amang gatgatang kadagiti rosas ko. Tapno sa anak kon nga agbiyahe amang ipan ijay syudad, Don Roman. Wen Amom, Vicky, no makiasawa ka kanyak. Nasaysaya at kumapay ti biyag mo. Agbiag ka akas renla. Saan kan amasapol nga agmula iti rosas? Pagaayat ko ti agmula iti rosas. Kan maysa, saan ka makiasawa kan ka, Don Roman? Iso adi mo kuman ulit-ulitan dayta. Alakit din. Bayada mo dagiti rosas ko. Makita yun, Nanang. Nawadwad manen daytoy kwarta kita. Makagatang tayo manen itinaimas asidaan tayo. No kumanga menta makiasawa kan ni Don Roman. Di saan la kumaakas tati may gamam a kwarta. Triple pay kuma. Ay nananang. Namin ano ka din nga imbagak ajak kayat ni Don Roman. Awan pa naggusto kan kuana. Masursurom tong arod nga ayatan. Saan, Nanang? Ala ka din, Vicky, anak. Amirisam ana imbag. No makikalaysa ka ni Don Roman, maipaayan na ta itinapintas abiyag. Mapadasak mo ti agbalin adonya. Daytay inaldawak kumamag amapan makimadjong. Ay, sumardeng kayo, Nanang. Ad-adan ajak kayat ti makiasawa kini Don Roman. Gapo iti kasta nga ibagbagayo. Nanang, nasakit ti bagbagik. Apay ngay, Bing, anak. Di ka mat laging bagan. Katagtumtungar ka mat iti agas nga intada iti health center. Kanayon ko may tagtagainap ti bruha. Nanang. Nakasakay iti atidog awalis tingting. Agrekrikos ijay garden ni Tita Vicky. Nanang. Mabutangag. Patayan na kano ti bruha. Anya. Gani, apa nga ikis ka, anak? Nanang. Ada bruha itay. Kayat nak nga alaan. Anya, bruha? Nanang. Iso ang nagikisok ta mabutangag. Alaan na kano
nangisid na rosas. Ngamjak inawat. Isuan nagkaungat. Anak, Mabutangak, nanang. Mabutangak. Tata Herman, imayak, tayo man kumankan ka ti mapaspasamak iti anak ko. Apay, Lisa. Anya ti mapaspasamak iti anak mo. Sipod naggapo iti garden ni Vicky. Saan mo ton nga agimbag? Agsakit ti ulo na, ken agbara mo ton. Nga uray adda tumtumaran na nga agas. Ha? Panagkunakot, nakabatbati iti garden ni Vicky. Kasta ka, day? Ay, sa anak ang mangagas, Lisa. Gam kita ano anya ti maitulong kaw. Tata, kasta ti mapaspasama kanibing nga anak ko. Diyak nga rod amo ti aramidag. Ha? Ay, agpadada iti anak ni Lisa. Masakit mo't ita. Ha? Kasta ka di, tata? Agpadada iti sitwasyon. Kasanungatan, tata. Anya tinasaya at mapasamak. Amang ano kasapulan nga agatang kami. Sige. Kita no anya ti maitulong kaw. Ikandak laang iti oras ko ngagpanunot. Uwan, Tata Herman. Dardarasan niyo kumati agpanunot. Tani, amang ano matayon ti anak ko. May wen, Clara. Magasan ti sakit ti anak mo. Mamati ka kumakanya. Awan mat ti madlaw ko akarkar na dito'y garden ni Vicky. Ngamas daawak. Tapay amarit naklata ti angin dito'y. Idin to awan mat angin iti dalan ko ang nagturong dito'y. Hercules! Adda ka gayam dito'y garden ko. Uwan Vicky, umay kulaboy-buyaan dagiti rosas mo. Adulat ta ti sabong da. Kun imma daw dagiti nangingisit ti Maris na. Uwan, Hercules. Mabalin mo lang tatimang puros iti rosas. Awan pagbayad ko. Diyak mo't pabayadan. Mang puros kalat na Saan abali ta adumat? Alaman nga raw. Mangpurusak man iti nangisit a rosas. Sige lang, Hercules. Mang puros kalat na. Kaadwam lang ta timang puros. Ha? Saan ko akaadwan? Mangpurusak la iti talo. Taikapil ko man iti butilya. Tapno addamot ar-arte iti balay mikin ni apong ko. Wen, Hercules. Nayunam ti purusam. Anayom asa nga pulo. Adda kamot gaya man, Hercules, apaw. Ne? Anya day tay gemaw. Nangisit a rosas? Uwan apong, nagpilit ni Vicky amang purusak. Iswa na nga lakon Yar-arkos taman dito'y balayta, apong. Ay, wen Ikabil mo iti lamisita iti salas ta, apo. Uwan apong. Kahit, anya nga iti napaliiw mo iti garden ni Vicky. May salaang, apong. Ti angin. Kasla nagtalinaod ti angin iti garden ni Vicky. Kasla ijay laang ti pagtaytayikan na. Ha? Ay kahit kinadatdat lagdaytan apok. Apong? Ay, wen gayam, apok. Ha? Kadamalagip ko. Imay dito'y balay dali sa akin, Clara. May sa ti imbagada ang makagapaw. No apay nagsaksakit itadagiti anak da. Ha? Mala, dungag ka. Taibagakin ka. Wan, Manong Hercules. Kanayo na may tagtagainap ko ti bruha. Patayan na kano. Iso adyak kaya ti maturog. Uray rabi. Bro, ha? Iso kano ti akin kukwa iti garden ni Tita Vicky. Kasta? Diyak
Apay kayat ti matay, Manong Hercules? Saan ka amatay, Bing? Labanam day ta sakit mo. Hercules, nakaturugan ni Bing. Agik-ikkis manin itay. Gaputa makit-kita na kano ti bruha. Bruha? Dakas day tuyon, Hercules. Inyuman ko kan ni Tata Herman no anya tinaskan nga aramidag. Ngam ko na amang panunot itinasaya at nga aramidan mi. No kasta. Pudnaw ti atap kaw. Aramid mananday to'y ni Rina mangmangkek. Hercules, ang mga numatay ti anak ko. Saan amatay ni Bing, Manang Clara? Saan ang mapasamak dayta? Apay nga taan ang isit kayo. Napintas kayo mat arusas. Ngam apay nga taan ang isit kayo. Lay, apayan. Kaslaro pati bruha dagiti nang isit arusas. Ay, tagtagain na pagkaday. Saan mat iti kunak? Bruha! Bruha! Ay, Hercules! Rupa ti bruha dagito nang isit arusas. Ay, ibalang maun apawk. Ay, pudnon sakit iti atap ko, Hercules. Ay, ang mga nugapuanan mananda ito ni Rina mangmangkaik. Una pong, kasta mo't ti atap ko. Katgapuanan mo't ni Rina mangmangkik ti panagsakit da girly kan Bing. Ay, kasanong arod itan, apawk. Anya ti rumbang aramiden ta. Ay! Naangin manon dito'y garden ni Vicky. Dito'y laang ti ayan ti angin na. Nakuna idi kanyak ni Encantada diwan. Ang adala iti aglawlaw ti kabusor. Kat amangan no aramid mananda ito iti kabusor. Timig sa ti angin. Kat kasla kayat nak ngay tayab. Reyna mangmangkik! Amok nga da ka ditoy! Nagpigsalat ta ti angin. Agpakita ka! Amok awagas mo mananda ito'y amang laban kanyak! Agpakita ka kanyak! Encantada diwan, kaasimot dabing kan girly. Agsaksakit da, kat di da agimbag, nga uray agtumtumar da iti agas. Hercules, gapuanan da ito'y ni Reyna mangmangkik. Wen, Encantada diwan, amok da ita. Ingkagsakdo iti danom, iti igit ti karayan, iti ubog, apagin inuman dagiti tattao amawaw. Ubog? Dayjay ti ipainom mo kada girly kan Bing. Ingkan, Hercules. Wen, Encantada diwan, innakon. Ada akong dito'y karayan. Agdamok tan galon apang sakdok iti danom ti ubog. Agtalokak tini Encantada diwan. Kat agtong palak iti imbagana. Nagpigsa ti angin. Mamlabanak, tapno dinak may tayab. Amok nga aramid manan ni Reyna mangmangkik daytoy. Nasken as anak amay tayab. Tapno makasakduak iti danom. Ay, nagpigsa ti angin. Sige, nanang. Tulungan dak nga agapit kadagiti rosas. Sige, siya kunti makaambaw kadagiti nang isit a rosas. O nanang, sabali ti pangikanta kadagita black rose. Kan sabali mat kadagiti nalabaga, kanda dumapay. Ay na. Nagpipintas at talaga dagiti rosas maubike. Hanggang nasaysaya at dupay kalaysakan kanidon Roman. Tapno agbiagak mo ito nakas dunya. Tapno mapadas ko mo ti mapan makisugal anak ko. Ay nananang, sang kaulit yu day tanga ibagbaga. Amo yung matadyak kanunungan.
Kang runaan na ajak kanunungan ti kunayo apan agsugal. Dakes dayta. Baknang ni Don Roman. Dayta tilaglagi pa. Uray baknang tajakmet kayat nanang. Na, O alakit din. Ituloy tanti agapit kadagiti Rosas, nanang. Ngamin, umay tumanen ni Don Roman kat golpyan na agatangan dagiti Rosas. Ay na, nagpintas at talaga na ito'y nangisit a Rosas. Ay, say upot manan. Say upot tibang luna. Nagbanglo! Ay! Anya day ta ipainom mo kan ni Bing, Hercules. Danom, manang Clara. Sige, Bing. Bumangon ka, ta uminom ka. Tulungan ka. Tapno makapagtugaw ka, Bing anak. Ita, inumom da ito'y adanom, Bing. Oh, atoy. Sige, mabalin mo ti agid damanan, Bing. Ti importante, nakainom ka. Adayta, nakainom mo ni girlie iti intad mo adanom, Hercules. Sige, mabalin naman ang ti agid da, manang Lisa. Hercules, agimbag ka din ni girlie. Un manang, agimbag. Agyaman na, Hercules. Katbantayam ti anak mo, manang. Masapul nga agyan latta dito'y balayaw. Saan nga umadadayaw? Taamangan no makasalaw iti dakas nga engkanto. Katpagsakitan namanan ni girlie. Dakas nga engkanto? Wen, Ada ka di dakas nga engkanto dito'y lugar tayo? mamati ka man wenno saan? Talagang adda. Isu abantayam ana imbag to'y anak mo. Tapno saanan ang maulit ti panagsakit na. Uwan, Hercules. Aramidak dayta. Nanang, mabisinak. Bing anak, kumusta ti Riknam? Naimbaga ko, nanang. Ngam, mabisinak. Awanan sakit ang Riknam, anak. Awanen. Dapadapon ka man, anak. Huwag nga agpaiso, anak. Awanan baram. Mabisinak, nanang. Huwag anak ko. Mabiit laang tayalaan kay ti kanam. Naimbaga ko, nanang. Awanen tinasakit kanya. Ay na, agyaman no kasta anak ko. Agas ka di tayong painom kanyak ni Manong Hercules? Uwan anak, danom ang makaagas. Ay, isumit lagayam nga awanin na sakit kanyak, nanang. Iso apang nga asim anak ko. Saan kan nga umadadayo? Taday tatibilin ni Hercules. Agyan kalakano diti balay. Amangan ngamin no makasalaw kamanan iti dakas nga engkanto kat pagsakitan na kamanan. Dakas nga engkanto? Wen, anak. Nanang? Ayan tay nangisit a Rosas, at dinawat ko kan ni Tita Vicky. Nangisit a Rosas? Wan, nanang. Ayan na. Nagbanglo day jay, kan nagpintas. Imbeleng kon, anak. No kasta, inak manen dumawat ka ni Tita Vicky. Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem, di uliwan na denggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapolwan. Tinangisit asabong. Dito'y drama tayo, Hercules. Insurat ken iti direksyon ni Birdie Puclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DCWT 540
ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.